This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Barangay taman problema acerca el isolation facility que obligado sila a producir. No hay más sweeper flights después resumí operación del aeroplano. City Jail ta continua mantener zero COVID positive. Aumento Gene Expert Machine ya llega ya na Zamboanga City Medical Center. Confiscao chorizo y destroza el autoridad. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas querido vivientes de la ciudad, yo si Albert Luna y esta Dateline Zamboanga. Na mas caliente notisya, mga barangay na syudad taman problema acerca el isolation facility que obligaw sila produsi. Ese por causa kun el ta continua llegada del mga locally stranded individual o LSI na syudad. Takil storya di Marifi Tamayo. Este era el forma del isolation facility Esperanzao establece na barrio de San Roque. Pero asungon con el barrio capitán de San Roque, Edgardo Delgado, no hay pa sila isolation facility hasta este tiempo. No hay según sila lugar donde puede hacer levantar con esta facilidad. Tiene según sila ya considera un lugar donde hay pone con esta facilidad, pero no hay por seguir, siendo mucho el que ni opone. Actualmente, andangan ni de ato na barangay affairs regarding kani al plano, si tiene daw bakante lote na si pwede daw kani po ni isolation facilities. Pero so far, yan anda yun ng mga dueño del tierra no kere mga sila dale tamen, no? Akal primero plano de aton, amo kani kailangan de aton evacuation center, kay talya magkala dentro na de aton na San Roque Elementary School campus, and de aton evacuation center, akal era el plano primero del barangay, pero tiyan naman mga tanupos, tiyan protesta pa kani kumigo, yan del ba kumigo letter, and then, pero no yung man kuan ko na kel, ya enviar yo siempre letter na de aton city, kay el school principal ya habla conmigo na así lang kita el proceso, el protocol, no? So, ya envío un letter na de Aton City Mayor regarding con el plano de Aton na isolation facilities el de Aton na evacuation center. Pero kaya tiyan si the contract between the city pati del DepEd. So, ya envío yung letter ay pero at este mga tiempo na ipaman response regarding con aquel. Aumento pa sigun aura na di ila concerne el mga locally stranded individuals quien ta continua bolbe na di ila barrio. Asugun con Delgado, taman home quarantine estos baho na monitoring del di ila B Hertz. Pero mas ventaja sigun si todo kanila pwede mandaman quarantine na di ila isolation facility para ver na un lugar yalang kanila man monitor. So, manada kita mga LSI, no? Pero tan monitor kita every now and then, igual ara, taliga siguro, primero inante, yan sundo kita ng Pantalan 3, kabar ara, yan yamatamen, chinetamen 2, estaba ng Hulo, akal 3 inante primero, yan estaba ng Manila. So, chinetamen kita mga LSI, estaba ng mga ng Zamboanga del Sur, ng Pagadian, so tan chinepes, tan sundo pa kita dyan na Licomo. Akin na airport tamen ayer, Nada tamen kita yaliga. So tamirayo hindi lang siguro mga unay payo kuntalya siguro hindi lang siguro 50 bilog yaliga ara LSI ta kinanda aton barangay. Este también el desafío del barrio de Calarian. Asegún con diila kapitana si Florencia Arcilias, a mediante con el maga LSI, keta continua volver na diila barrio, no hay pa siyempre sila isolation facility hasta ahora. Taman difícil según sila encontrar lugar, siendo mucho quien ta opone. No hay gat kami lugar para ese, no? In fact, ya bini si Sir Bebot para por causa de ese, pati si Attorney Elias, na ablayo ko nila, no hay gat kami aquí, todo sa residential areas, and then todo elote private. No hay gat kami, abla sila aquel de public land, onde pwede kita pone. Este día lang tiene también yaliaga maga LSI na di ila barrio estaba na Manila. Asugong kun Arcilias, el problema amo kay tres kanila, el no hay donde puede queda. Y habla si Arcilias, no quiere kanila recibir di ila familia por elingasa que baka no vaya carrier sila del COVID. No ay daw se onde volve. Ya volve ere alina daan lugar di ila, alia con su hermana na akina golf village, pero no ay kanila resibi kay habla daw el hermana, jutay lang di ila casa, hindi na kaya, entra pa sila tres. Asugong con el uno del maga LSI, hindi fácil el di ila pasada na Manila cuando alcanza kanila lockdown. Por eso e precura según sila compli con el maga requerimientos para puede lang volve aquí na syudad. Si hindi según kanila recibi na casa donde sila debe volve, conforme man según sila esta na quarantine facility del gobyerno lokal, basta libre lang este. Papayag naman sila doon kami mag-stay. Kaso may buntis tsaka bata. Bawal daw. Mientras tanto, y habló el City Tourism Officer Sarita Sebastian Hernandez, total de 2,128 ya maga LSI y returning OFW, elia pwede sila facilita para puede volve aquí na syudad. Mas de 800 pa el para volve aquí. Ta-admiti si Hernandez kay hindi sila asiguraw kay hindi carrier del COVID el maga LSI y ROFW taliega na syudad mientras no hay kanila pone baho na PCR test con negativo resulta. Pero hindi según puede sangga el gobyerno lokal con el maga carrier volve aquí na syudad. Y habla si Hernandez, todo maga LSI taliega na syudad, si asymptomatic o nuway simptomas de COVID, tarekiri lang para man home quarantine por 21 días. Pero si symptomatic o tiene simptomas, tapone kanila na maga isolation facility del gobyerno lokal. We have a system in Zamboanga City donde taman profile kita kung el diaton mga locally stranded individuals kita bira akina diaton syudad. El realidad tabla kanaton that hindi kita sure unless si yaman PCR el individual y después el di su resulta fresco 3 hasta 5 días. Puede tu se presenta si habla el resulta negative, pues negative too. But even then, we do not stop the people from coming home, but we just want to make sure que sige sila el mga reglamento, si volve sila aquí, como el barangay clearance, medical certificate, and travel authority. And that is why, si tavolve sila aquí na siyudad de Zamboanga, passing through the different entry points, be it at the port, airport, and the border at the Como, siya nakita proseso ta sige. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Yabla el City Tourism Officer Sarita Sebastian Hernandez kinway mas ya sweeper flights para kunan mag-LSI o returning OFW, siendo ya resumia el commercial flights. Asigun ko Hernandez, tapo de lang volve mag-LSI i mag-returning OFW para aki na syudad por medio de bus o barko. Yabla si Hernandez kay tiene también tapo de volve para aki na syudad usando el di ila mga privado vehikulo. El Oficina del Turismo amo el encargado para facilitar el volvida del mag-LSI i returning OFW para aki na syudad. For now, we are no longer negotiating super flights because we already have the commercial flights. What we are working out right now is sweeper trips by bus and by boat because the local government would like as much as possible to bring home the LSIs that are still in Luzon, Visayas, and Mindanao. El Zamboanga City Jail ta continua mantener el zero COVID positive este tiempo. Aquí el report. Tiene ya 13 días que zero el positivo COVID alina Zamboanga City Reformatory Center hasta este mga tiempo na mas reciente aviso de Jail Officer 2 Mel Kakipse que el Community Relation Officer del BJMP del ciudad que hasta este mga tiempo ta esta sila zero que implikasyon que pwede sila insigilas contener con el COVID na un lugar natin city antes pa man este man kalayat na fasilidad. Maintain kita as zero case for confirmed COVID positive. And with that, we can say na we're able to contain our COVID-19. But still, we do not loosen up na gyamon mga SOPs and protocols. Mediante el buena noticia, el BJMP ta continua asigun man monitor el condition del otro mga persons deprived of liberty o PDL, siendo nuay pa asiguransa que perdido ya el COVID na facilidad, inuay pa bakuna pwede usa. For we know na a level of risk, alto pa syempre, kay noy pa man kita gat man mass testing. And noy pagat kita as a general or total cleansing akina facility. And nonetheless, ma'am, el situation aki manageable and getting better naman. Este tiempo, yaalo kaya sigud el BJMP 5 mga selda para sirbi como aumento isolation area di ila en tal caso tiene registra nuevo caso de COVID adentro del facilidad. Na presente tiempo ta continua sigun el limpieza na mencionado facilidad. Fuera con el 2 Gene Expert Machine que ta usa el COVID Laboratory del Zamboanga City Medical Center, pero tiene asigun niya imbiel Opisina Nacional con el aumento dos pa mga Gene Expert Machines. Sigun ko el DOH, este aumento Gene Expert entendido para del diila testing del mga TB patients del hospital. Tiene pa también sigun bastante cartridge para del Gene Expert para el mga testing que el ase na entero Zamboanga Peninsula. Mga confiscao chorizo y destroza el autoridad. Este tiene siempre que hacer na campaña contra el African Swine Fever. Taki el storia di Emil Tuban. El autoridad ya destroza con el 194 mga chorizo después sila no puede presenta mga propio documento deste alina pantalan lokal. El Department of Agriculture junto con los demás agencia ya que maiantera con el 15 mga karton y tiene pasades de 194 kilos de mga no hay documento chorizo alina pantalan lokal. Mga alas 9 del noche del fecha 18 de este mes de junio, ya si sila con este mga chorizo abahan na barko y no hay este mga propio papeles y no hay este mga labels, por eso ya agara con este mga personas del Port Police y alama sila con el personas del Veterinary Quarantine Services del Department of Agriculture. Sí. Este mga meat byproducts, no? Pork meat byproduct in a form of chorizo was intercepted June 18 del noche, mga around 9 in the evening, because we perceive allegedly kay falta ele papeles. El opisina de Candagali katamandalang kanila produci con el dueño del mga chorizo di ila mga papeles y ay pwede lang sila saka otra vez, pero no hay mas sila bira, por eso es que maya sila con este. Ya manda kita con el dueño man submit all pertinent papers, document, but unluckily hindi kita pwede man produce aquel mga importante document. So that is the reason why yan confiscate kita kabaya destroy kita through burning and burying ayer. Takoy sila con este mga process meat no hay mga dokumento para hindi pwede entra aquí na Region 9 el African Swine Fever. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Lockdown na portion del Southcom Village ta continua. Lifting del Sunday lockdown ya queda en buenamente. Invención de un jabón contra COVID. DOH ya confirma tiene taman hoarding dexamethasone na península. Ventero na Bolivar ya resumí el Busca la Vida. Este y otra noticia después de cuantos maga-aviso. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-Wise Ayala and Budget-Wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-Wise Talon-Talon. Budget-Wise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Graduate students. Windsor now Senior High Ready, located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees located at Tomas Laudio Street fronting RCBC Bank with telephone number 955-5811 or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. El lockdown na porsyon del Southcom Village ta kontinua, taki el storya di Marifita Mayo. Ta estabaho na 21 dia lockdown el Datiles Drive na Southcom Village hasta na Punta de Este na Salamat Village, boundary del San Roque, empezando del Sábado, Junio 20. Yabla el Kapitan del Calarian Florencia Arcilias, alia está el AK 193 positivo na COVID na syudad. Razón si por qué, ya pone baho na lockdown con el lugar. Ya habla si Arcilias, total de 34 magakasa el ya afecta na lockdown, incluido ya el casa del hermana di ZC 193, donde este ya está. Sa nuevo lang sila liga, yalibaten sila food stock. So, ala kami una liba. So, ayer tarde, yalibal si SWD, food stock 50 and then mask, bale 78 bundles. So, amo kalyan distribute kon el mga alya on diyan lockdown area. Asugong kun Arcilias, talya ya aura na Zamboanga City Medical Center, este si ZC193. Pero ya lleva también según na hospital con el hermana de este, después man calor este. Ya, liya mal anak aki kay leva do konsunana. So, ko sa iya ase kay hindi naman kami ko pwede leva no kay Chanela positive. So, ya liya mayo kon Doktora Miravite, immediately si Doktora Miravite ya imbia el ambulansya para saka. Una ya aparece na noticia que residente de San Roque si ZC193. Asugong con el barrio kapitan de San Roque Edgardo Delgado, ya queda este si ZC193 na Casa del Este Prima na Salamat Village boundary del San Roque y Southcom Village na Datiles Drive. Pero del Mayo 28 pasigun este sale na lugar, iya transferi na casa del su hermana na Datiles Drive na Southcom Village donde con ella descubrí positivo na COVID. Ya queda si residente del Barangay San Roque, alya na Salamat Village. So, si Ma'am Base gani kita na siguro na hospital record, Salamat Village kayo. At kay si Mira gani kita, May 28 LA sale na disuyo pamilya o nila queda and then transfer LA na disuyo sister akin na Datiles Drive Kalarian. So, siguro amo ya gani kel based na disuyo hospital record kay Salamat Village San Roque. So amo kel el na San Roque kel ele yan kuan yan news gani kay di San Roque ele. Pero actually cuando yan trace gani yun na area cuando akel na segundo di si onile keda kun di si hermana Datiles Drive Kalarian. So yang coordinate yo diretso na Barangay Kalarian at the same time na Sinuno Police Station para man lockdown kun el area. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Y habla el alcalde María Isabel Climaco Salazar que ya queda en buenamente el primer lifting del Sunday lockdown del pasado domingo. Asigun ko ng alcalde, base na di las assessment, ya sige na health protocols todo el mga gente ya sale durante del pasado domingo. Igual el uso del face mask y también el quarantine pass. Asigun ko ng alcalde, igualmente también el mga establecimiento que abrir del domingo, Donde todo esto se sigue na health protocols contra el COVID. The favor de Dios en buenamente el día tun observación ayer itan notice ganegat kita kel mga gente sila también con precaution syempre ta sale they did not abuse abla kita da non-use of the quarantine passes, but they were very observant nonetheless of what we have been practicing all the time, el diaton mga COVID protocols. And we hope that we will maintain this once we already totally lift el diaton mga quarantine passes. El DOST9 y también WIMSU ya crea papel jabón un contestación para del epidemia taliba el COVID-19. Taki el storia. Yado na el Department of Science and Technology 9 kunal maga paper soap o papel habon kunal maga ospital alin na Zamboanga del Sur del magapasaw semana. Este paper soap o papel habon ya crea sigun mga eksperto del Western Mindanao State University Pagadian Campus na kolaborasyon del DOST 9 y el gobyerno lokal del Zamboanga del Sur como un kontestasyon na epidemia yaliba el COVID-19 bajo ng programa de Cradle o Collaborative Research and Development Leverage Philippine Economy. Este papel de habon niya man develop asigun el WIMSU Pagadian para prevenir con el interperson contamination y hindi man pasahan habon que posible un modo de transmission también del mga virus, por eso sila ya crea con el single use paper soap. One time use y fast dissolving soap asigun el ya crea sila para el mention omission de evita el contaminación. Junto con la invención del paper soap, ya dura también el DOST con el pedal operated hand washing system, kita usa lang pedal para abrir con el agua para evita agarada ng mga gripo. Este pedal-operated washing system ya crea asigun si Yuli Tiope, un DOST Small Enterprise Technology Upgrading Program local inventor. Na di ila resiente donasyon, ya pwede sila dali kun al tres mga pedal-operated hand washing device na mga publiko ospital na Zamboanga del Sur. Iya pwede también sila dali cerca 50,000 mga single-use paper soaps. Tamanda lang asigun mira que manada el rehiyon mga inisyatibo y mga inbensyon que bueno el kalidad ita pwede enseguida dale solusyon kung el presente problema na ayuda del ahensya del gobyerno como el DOST 9. Ya confirma el Assistant Regional Director del Department of Health 9, Dr. Joshua Brillantes, que ya tiene maga-report ta resibi sila que tiene el mga persona taman hoarding ya el medicina del dexamethasone que un steroid medicina. Ta estudia siguna si tiene buen epekto na mga pasyente si tiene kaso o severe case del COVID-19. Según con Brillantes, hindi debe este usa como supplements, siendo fuerte klase medicina este que posible tiene otros side effects na mga vivientes ta toma con este. Mientras tanto, mga bentero na Bolivar ya resumía el busca la vida después mucho ya el quien ta visita na lugar. Taki el storia di Emil Tuban. Mga bentero di balot ikwek-kwek yabira bende alina artilim Bolivar. Ita kede tamen manada el mga tamantambay alina lugar. Del fecha 1 pa de este mes ya principia bendel mga bentero alina enfrente del grandstand y anoche mas manada sila. Kahit kede mas mucho el mga gente ta anda na Bolivar. Este bentero del kwek-kwek ya principia bende mga alas 2 del tarde hasta alas 9 lang del noche. Atong alas 9 pa ang curfew, muli mi alas 7:30 o alas 8. Karon nga alas 11 na pod ang curfew, muli pod mi mga alas 9. Así kung con este ventera de balut cerca de 3 meses sila no ay vende alina Bolivar. Inakasalan sila ya ase manera para pwede asesen para pwede dale come con di ila mga anak. Pit gito duha ka bulan og tunga. Wa gyud may income, nara gyud mis balay. Wala gyud sa aga nang barbecue sa amo alang compound. Tiene asigun mga mas de 100 mga bentero ta ocupa con este vacante lote aquí na Canto de Mar enfrente del grandstand. Pero no hay pa puede vende todo, kaya nisita pa sila pidi permiso na opisina de agrikultura. Tiene lang ara mga 50%, ella puede vende este tiempo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na, GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. STL, Dateline, Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton syudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline, Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka tatlong beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Wani Sangada. Todo lunes, a las 9 hasta las 10 de la hora. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo, a las 2 del tarde. Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Lledo. Cuando, cuando, cuando. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Birando na mga notisya, el Port Police ya recibí reconocimiento después confirma que mga chorizo como parte de la operación contra el African Swine Fever aquí na di atong syudad. Sa storia di Emil Tuban. El Port Police pwede receive award y reward sa con el Department of Agriculture. Después sila pwede kuhi con el mga nueve papeles process meat alina pantalan local del otro día. El mismo Regional Executive Director del Department of Agriculture, si Radon Cedeño, amo el dale con el plaque y el cash de 10 mil de pesos con el personas del Port Police con el di ila buen accomplishments del di ila trabajo alina pantalan local. This accomplishment is made possible because of our earnest effort na talagang hindi makapasok yung African swine fever dito sa region natin. We thank Doc Galicia for the being the frontliner sa mga activity natin sa ASF and sa pagtulungan ng ibang ahensya ng gobyerno. This time, the Ports Authority of Zamboanga City has apprehended and helped us confiscate the sausages and other pork byproducts from different parts of the Philippines. Kasi walang label to. And also this is in coordination namin sa Philippine sa ating FDA as part of the DOH protocol as well. Este el de con todo grande cogida de ila aquí na ciudad. Y continua sila kuhi con el mga taentra mga process meat sin dokumento para hindi tene aquí el African swine fever. Ito yung pinakamalaking confiscation natin so far dito sa Zamboanga City. But this is not yet the end kasi sabi ni Doc Felicia na marami pa silang gagawing patuloy na pagmonitor, patuloy na pakipag-ugnayan sa iba't ibang agency ng government. At para talaga, at part on that, meron pa continuing education at saka information dissemination ng ating ginagawa as part of our mandate para talaga hindi makapasok yung ASF dito sa ating rehiyon. No hay sila pwede dali si cuánto el valor de este mga process meat, kay no hay man tamen este mga labels, inusabi sila si Pakilaya este ase. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Yakundo si Command Visit el Chief PNP Director General Archie Gamboa akina Police Regional Office 9. Esta su visitada amo para mira el situación de sus personajes bajo el nuevo regional director, que ya asumido la semana pasada. Ya tiene también virtual press conference y también conferencia el general junto con los mga commanders y miembros también del prensa. Mientras tanto, un senior citizen ya encontró muerto na barrio del Maasin. Otra vez, taki la historia de Emil Tuban. Un 88 años mujer ya puede encontrar muerto ali na barangay de Maasin, Ayaraga. Mga alas 10 pasada del aga ya puede recibir report al police station 8 na sinunog kahit tiene mga hueso ya puede encontrar ali na bypass road ali na barangay de Maasin. El anak de este víctima ya puede conocer con su mga ropa. Iya sale este perdido por cuantos días se alia pasa. Con el víctima ya puede conocer como si Remedios Isidro Custodio, 88 años, de Son por Barangay de Maasin, y conocido él como si Lola Meding. Con el víctima tiene posibilidad que mata con este que tiene este mga herida. El so kaya ida con el investigador para asetament di ila investigasyon. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y ahora sabe kita el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Buenas noches, takil de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Península posible pa siempre experiencia el efecto del localized thunderstorm como cosa y experiencia en ciudad de Zamboanga en delantes madrugada. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Del marzo, el ciudad de Zamboanga ya comienza el lockdown por causa con el novel coronavirus. Pero una implementa este lockdown allá na Metro Manila. El National AITF, quien ta mira el andanza del entero país, amo ta ase sali el mga reglamentos. Si cosa debe ase el mga local government units o LGU na para kombate con el COVID-19. Uno ya ali el aviso por medio del DILG para ng mga barangay necesita establece mga isolation facility donde puede pone con aquellos mga necesita man quarantine. Mismo el Local Task Force COVID y DILG por cuantos veces ya taabla el necesidad de isolation facility. Pero el mga barangay na syudad taas silang pasa por no hay nada este mga aviso. Quien opisyal del barrio taabla que obligasyon este del gobyerno local prepara isolation facility. Por eso tali asigon el antes Lantaka Hotel, Kabatangan Evacuation Center y el Ecozone. De veras esa mga fasilidad ta usa el gobyerno para pone con el mga persona que necesita pone bajo na obserbasyon. Aura taligaya el mga locally stranded individuals o LSI, donde mga barangay amo el kenta anda encontra na pantalan, aeropuerto y también terminal de bus. Kanila talyaba pa bolbe o kanila talyaba bolbe na mga residensya y obliga obserba el home quarantine. El problema tiene familia no quiere recibir con estos maga di ila maga casa di ila como precaución contra COVID-19. Ahora malingasa el mga oficiales del barangay si donde kanila pone, siendo no hay isolation facility ya puede prepara el barangay. Ahora pa lang el mga barangay ta busca manera donde puede hacer di ila isolation facility, siendo mucho pa del locally stranded individuals el quien esperanza liga na di aton syudad. Ahora pa lang sila tamira el importancia del isolation facility na barangay. Por eso bien grande elección ese para con ustedes para no aceden menos el mag-aviso del gobierno nacional para hindi ustedes ataranta imobe ora-orada. Pagabisinos un poco de comentario lang aquí na cuando. Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department. Número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato mga noticia para este día del martes, junio 23, año 2020. En calor del entero fuerza del GBPI TV 11 News Department, yo si Albert Luna tabla muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.